Pam ti di boi rhywbeth allan? Rwy boeth. Dwi yn lyfio chips. Neu sglodion. Ond sut ti'n neud chips? Heddiw dwi wedi dod I siop chips. Lle gocha fi yn y byd achos dwi'n lyfio chips. Mae chips yn magic. A'r gwrach sy'n neud y magic ddigwydd ydy Iona, a Iona dwi'n cyfarfod rwan. Maen nhw'n dweud, nefach yn meetio'r heroes, achos ti just yn mynd I gael dy disappointio. A os neb fwy o arwch I fi na Iona, anghofio am oes gwneud. Diolch yn byd ar Iona, so dwi'n really nervous. Iawn, Iona? Aio boi. Be deitha fi mae bwcar o chips ma yma? Da ni wedi prepario'r chips yn barod. Be di prepario nhw? Just torri tatws? Ia, prep, maen nhw'n galw fo. Prep. Ia, prep, ia. Prep. Okay. Ti'n codi bag wan mawr o datws, 25 kilograms I fewn i'r peiriant yma, a mae o'n pigo'r tatws I gyd. A wedyn ti'n rhaid o fewn yn y machine yma wedyn, le. Y chipper. A wedyn, I fewn I bwcar melyn yma, a ti'n rhoi dŵr ar I penna nhw, a wedyn ti'n cael gwarad o'r starch yna fo. Starch? Ia. So gynnu ni bwcar o chips yma? Maen nhw'n barod I fynd? Barod I fynd? Yndi. Yn y ffriar? Yn y ffriar, ia. Gawn ni fynd I weld y ffriar? Cewn tad. A un peth. Rhaid chdi wisgo uniform. A hefyd, wyt ti wedi golchi dy ddwylo? Na ddo? Wel, gyd i'n twtio dim byd tan ti wedi golchi dy ddwylo ar y menig ar. Na I sortio hynna allan. Nid i neud hynna? Na I nôl t-shirt I chdi, le. Chdi di'r expert a chdi di'r boss yw. Oce, fi di'r boss I. Ti'n mynd I wrando? Wyt? Ynddo. Oce. Mae Iona wir yn no-nonsense. Wel, dwi wedi cyfarfod Iona. Mae bach mwy gobi nawn I ddisgwyl. Chwarae teg, mae'n gwybod I stwff efo chips a bethau. Dwi jyst mynd I golchi dwylo fi a rhoid uniform ymlaen. A wedyn, dwi barod I serfio customers yn y Theatre of Dreams. Gobi. No I dorri hwnna allan, Iona. Ia, felly chdi neud. Dwi'm yn gwybod pam nathon ni penderfynu wneud y links ma efo Iona yn y rŵm. Sgen ti stori ffynnu am cwsmeriad chod o'n i'n disgwyl? Oes, oedd un hogan bach I fewn chydig yn ôl a... Wydja bach? Gofyn I fi. Gai bag mawr o large chips, please. Bag mawr o large chips? Ia. Mae large chips yn mwch. Bag mawr o large chips. So mae'n gofyn... Dim o'n ffynnu hynna, sti. Mae'n gofyn am bag o chips mawr. Large. Ia, bag mawr o large chips, ia. Be nes ti? Rhoi bag mawr iddi, de? Ti dwan, rhaid i fod o serious. Oh my god. Ti'n barod I weithio fan? Barod amdani? Ready to go. Ready to rock. Come on in, sit. Large bag o chips mwch. Hwna dal o ffynnu. Nesa di favourite bit fi o hwn I gyd. Chips yn y ffriar. Lovely chips. Yr amser perffaith am hynglyn. Selfie. Mae chips really yn magic. Iona? Ia. Dyn nhw'n barod? Yndi ta. Dyma nhw. Oli. Sbia stem yn dod o ffeinio. Reit, ti'n barod I... Pam ti di boi rhywbeth allan? Rwy boeth. Chdi sti ofyn I drio un do. Oedd o'n really neis do, ond oedd just really poeth. Oce. Be nai, jyst I fi cael nhw fyny a gyd I fynd yn nhw adra fo chdi. Ia, hynna sy'n gorau. Na gael nhw ar ôl y rush cinio. Oce, anghyrio di. Oce. Diolch Iona. Coeso. Gyda'r chips yn barod, does dim angen disgwyl hir tan mae'r cwsmeriad yn rysio I fewn. Iawn, Cyw. Dwi'n bad, ia. Isio chips? Sy'n mynd i'r bach chips, sy'n mynd i'r... Curry sauce? Wff, na'n gwrtho curry sauce, ia. Oi! Ti isio chips? Ei, nath o weithio? Rhaid gwybod chips, gynna'ch chi please?
Iawn, sut fath o chips a'ch di licio? Rei fo sausage. Beth ti'n neud? Meat wedi ti gymryd dod Ia, front of house, dyna beth dwi'n ei heddiw dal. Croeso i siop chips, Iona. Diolch. Diolch. Ydych chi eisiau chips? Please. Please. Iona! Helo! Helo. Gareth ydw i, fi di'r meet wedi heddiw, o'r front of house. Be fedra i gael i chi? 2 chips a gravy, please. 2 chips a gravy, please, Iona. Iawn. Lle mae'r curry? O, ella bod chdi gychwynnu mwy na fo Iona, dwi wedi bita, be oedd yna? Siwan, mae yna rhywun dod i fewn. Hi, Cam. Sausage chips, please. Sausage a chips, please, Iona. Ti'n fan o chips? Ynddo, lyflu. Dwi'n cael ei ginio bob dydd, rhaid cofio. Dwi yn. Wyt? Ynddo. Fel i lle gyrru ni fe. Iona, stopio mynd on am hynna. Ydych chi wedi dod o bach? Nefyn. O, Nefyn. Nefi, bliw! Wel, ei David. Mwynhewch. Oedd hwnna'n heavy going. Oed fe? Oedd hwnna waith na interview o Ifan Tsunami. Ar ôl diwrnod o waith caled yn syrfio cwsmeriaid a bita chips, mae'n amser i fi ffarwelio efo Iona. Dwi wedi cael hwyl yn y siop chips a fyddai yn bendant yn dod nôl yma rhyw ddydd. Ella ddim i weithio achos mae o'n rili blinedig a lot o waith calad a mae'r fryers yn beryg, ond fyddai definitely yn dod nôl i brynu chips Iona a bita nhw, achos mae chips yn lyflu. Ti di mwynhau dy hyn? Do, ti? Do, ta. Achos, cyn i chi fynd, dyma rhagor o fideos efo fi a pobl eraill o rybys. Gwasgwch y logo i dan sgrifio i, Sianel Hans, dwi'n fod i'r rybys na dw.